Awaz Noorbux. Bonsoir et bienvenue dans l'émission Cœur de l'info. De tem pe interes nou se vandredi. Dabor, lavenir d'Air Mauritius. Kouma zot kone, lakonpagni daviasion nasional sou administrasion volonter depi le 22 avril. Bann administrater finn prosed a enn degresaz di personel, ikonpri bann pilot, e osi enn rediksion drastik de bann alokasion. E zot pe travay lor enn nouvo business model pou MK. E zisteman, nou pou diskit avek nou invite ki tip de business model nou bizin pou Air Mauritius. Answit, leta de nou demokrasi avek sirtou laliberte dexpresion. De internot finn arete set semenn pou diferan rezon e enn lot finn trouve koupab an kour. Nou finn osi ena lamanifestasion de lasosiete sivil dan lari de Port-Louis 2 semenn de sela. Nou pou analiz tou sa avek nou invite, Raj Ramlagan, sekreter de l'Association des petits actionnaires d'Air Mauritius e ansien kad de lakonpagni daviasion. Raj Ramlagan, osi enn observater tre averti de lasosiete morisienn e aktif sur les réseaux sociaux. Li koni pou so bann priz de pozision net lor bann diferan size daktialite e lor lapolitik, enn independent mind, kouma dir Langle. Raj Ramlagan, bonswar. Bonsoir, bonsoir tous les auditeurs de Radio Plus. Et bienvenue sur nos ondes. Alor, Raj Ramlagan, nou pou koz dabor lor Air Mauritius. Eski ou parmi se ki pe proteste kont degresaz personel ek rediksion allowance ki pe fer se zour si dan lakonpagni daviasion nasional, parski boukou bann sindikalis Air Mauritius, boukou bann anplwaye pe peste kont sa bann desizion ki pe pran la. Eski ou kont sa bann desizion la, oubien ou panse, ou aksepte ki bizin fer sa dan lintere de lakonpagni? Ou kone, mwa, depi o debi, mo'nn dir ki dan kontex koronaviris, se pa enn ka kouma hedging, kouma bann kriz ki nou gagn avan lakes nwar ek tou bann kriz ki Air Mauritius inn et sekwe. Bon, dan sa ka la, ena bann irzans, parski se lasirvi d'Air Mauritius ki an ze azordi. Mo pa konn enn dimoun parmi mo bann koleg ki mo'nn koze, ki zot pa met sovgard de lanplwa kom lapriorite de priorite. Ok? Me zordi, dan lekwasion, nou kone ki ladministrater ou lakonpagni limem, li ena pou fer labalans ant, wi, li fer labalans pou sov lanplwa, me anmemtan, pena reveni ki pe rantre, li bizin kapav fulfil so bann obligasion vizavi so bann kreansie. Alor, kouma li pou fer sa? Li bizin redwir lekou. E pou redwir lekou, lapremier soz ki vinn an tet, se ou al diminie le personel. Mintnan, ou kone, se enn gran deba ki deroule depi pa mal de tan dan lepiblik, ena enn persepsion, ou petet enn realite, ki ena tro boukou dimoun dan Air Mauritius. Si nou pe revwar Air Mauritius so business model, si pe revwar so business model la, mo dir dan sa kontex la, biensir pou bizin revwar le nonb de workforce. Mo pa konn personn ki ena enn biznes pou dir koumsa, be nou pou ena lamwatie le nonb davion, me selman nou pou gard mem kantite personel. Li pa make sense. Wi, me selman ou dakor ki Air Mauritius overstaff? Ou kone, mwa, mo pou dir ou, dan le kontex prezan, avek bizin enn klarite lor ki business model. Me dan seki li ti ete avan, mo pou dir ou, Nawaz, li pa neseserman vre, e sa ki li inportan, Moris, nou pa, koumsi nou les nou ale par seki le santiman de lopinion piblik ete. Kone, Mauritius, an 2015, out, savedir sou sa gouvernman la, dan enn fason, li fer enn lodit par Eon Hewitt. Get Eon Hewitt, so lodit ki dir, indepandan sa. Li vinn dir, e enn manpower audit d'Air Mauritius, sa, erezman mo'nn amenn sa, get ou'nn poz mwa kestion la. Air Mauritius Board of Directors met yesterday and took cognizance of the manpower audit report that it commissioned earlier this year. Touzour 2015. The report prepared by international HR firm Aon Hewitt confirms overstaffing in certain areas. Li pa dir ena overstaffing in the company, li. Overstaffing in certain areas of the company, while it took note of understaffing in some other areas. Alor, dan ki domenn ena staff plis ki bizin? Seki mo pe dir la, productivity, nou, li bon ou ekout sa. Productivity issues have also been identified. Nou pa rant dan bann teknikalite, detay la. Ou trouve enn rapor indepandan vinn dir ki pena overstaffing dan konpagni la. Akoz sa ki inportan kone, par exanp, kan dimoun pou dir Air Mauritius ena overstaffing, ena enn ratio de, sipa, mo pa kone mwa, ou dir tel nonb davion par rapor. Nou bizin gete dan kontex. Par exanp, si ou dir dan ladministrasion ena overstaffing, li fasil ou idantifie li, ou bizin kapav take corrective action imediatman. Li parey kouma la la, si ou trouv trwa, kat dimoun la, ou fini kone sa ki pase, pa fer nanye. Me lor avion, ou kone sak tip avion ena enn minimum nonb de personn ki oblize ena dapre lalwa. Pa ou ki swazir, ou dir mo met de zordi parski ena zero pasaze, mo pou met 15 parski ena 350 pasaze. Ena enn minimum. Par exanp, si ena wit laport, ou bizin ena wit, otan ki mo kone, kar li ena enn tipe modifie sela, li bizin ena wit lekipaz o minimum cabin crew. Le nonb de pilot pa sanze, Bon, li sanze dan lesans ki bann la pe renegosie bann teknolozi, li bizin ena so kopilot ek so komandan de bor, avek enn infantry lift si li pe al long. Me sa bann zafer la, li fasil trouve si ena overstaffing sa, si ou get bien. Ou bizin gete si, eski ena boukou dimoun pe res lakaz boukou. Zot pe gagn tro boukou konze. Si ou pe gagn enn kriz pou donn dimoun konze dan konpagni la, se ki ti amenn enn tipe lafristrasion e finn debous lor leka, espes lagrev simile kot, si nou gagn lokazion, vinn lor Patrick Hoffman, et cetera. Se enn fristrasion. Si dimoun pa pe kapav pran zot konze, swa ena enn movez zestion de resours imenn dan lakonpagni, an partikilie dan sa departman konserne la, swa bann dimoun pe profite, dimoun pe rantre, kouma dir, laport inn ouver, pe met maximum dimoun. Ou kone, lerla ki mwa, mo dir, mo pa pe nway lepwason dan mo fason mo pe reponn la. Mo pe rod dir mwa ki, dan operasion, dan le front line, li difisil pou dir ki ena dimoun anplis koumsa, o pie leve. Konsernan pilot, par exanp, eski ena tro boukou pilot, parski mo trouv inn met inpe pilot deor la? Ou'nn met li deor dan kontex kot ou'nn diminie, operasion pa'nn diminie, inn preske a zero zordi, ena petet de vol pe ale par semenn, sa osi kargo. Me si ou get 3 an de sela, kan ti ariv sa bann insidan Patrick Hoffman, ek apre ou get bann lezot kiksoz ki bann korespondans ki zot esanze, ou pou trouv bann pilot, zot fristrasion, li vinn sir lefet ki zot roster pa balanse, zot pa pe gagn ase zot zour off, zot pa pe kapav pran zot bann zour konze. Lakantite de konze. Si enn konpagni ou anplwaye isi, Nawaz, li pa pe kapav pran konze, ena enn posibilite ki li kontan vinn travay. Ena dimoun la mo kone, li kontan vinn travay. Me si li pe demann konze, li pa pe gagne. Be enn moman done, ou dan management, ou pa bizin pran konsiderasion kifer sa bann dimoun la pe demann konze, pa pe gagne. Savedir ena enn problem, ena enn kontrint. Be tou sa bann zafer la, an amon, ti bizin enn, li pou vinn enn pwin ki nou bizin get lazestion an zeneral, e an partikilie dan bann departman konserne, kouma pe fer. Lerla ou pou al trouve ki, seki Air Neuwied pe dir, probableman li'nn fer so letid, koumsa li'nn trouve ena understaffing in some areas, e ena overstaffing in other areas. Me apre, li pa rekomann pa met dimoun deor, li, hein. Lerla ki par laswit, Air Mauritius ti vinn avek enn plan de early retirement, enn ERP, ti dir bann dimoun, sertenn parti dimoun ale. Me ou kone, Air Mauritius, le gro problem ki ena, toultan mo'nn trouv sa enn paradox. Anmemtan ki zot pran dimoun, zot pe met deor, pe dir bann dimoun al pran pansion, ou tou lot kote, pe pran dimoun, li pe promot, li pe pran dimoun ankor. Me kouma ou kapav pe ouver robine, anmemtan ou pe rod ekonomiz delo? Sa bann paradox la, bann dimoun dan ladireksion lao, bann dimoun konserne, zot bizin kapav reponn. Zordi, malerezman, ladministrater inn vini, li'nn pran konpagni la, inn konpletman afese, li apla, be so priorite se pou li, li bizin save kou. Wi, alor, lor save kou, ena enn mezir ki pe pran, ki pa pe fer plezir, se rediksion de bann allowance. Wi. Alor, souvan nou tann dir ki ena bann alokasion prinsier ki donn sertin staff d'Air Mauritius. Eski li normal, Raja Ralmagon, mo pa pe koz dan kontex aktiel, kontex avan Covid, kot Air Mauritius ti dan enn sitiasion finansier difisil deza, ena dimoun gagn 1 milion roupi par mwa dan Air Mauritius? Eski li normal sa? Ou kone, ankor enn fwa, li revinn, sakenn bizin ena enn responsabilite. Ou kone, Air Mauritius, dimoun pa kone. Mwa, mo'nn travay laba lontan, mo'nn fer sindika pandan dezane. Li enn de bann konpagni, kan ou get li lor papie, li ena bann striktir dan so departman HR konsernan rekritman, seleksion, konsernan compensation and benefits, ki get tou sa bann zafer la. E kan zot met sa an plas avek bann gran ideal. Me apre, fason ki zot zer li, o nivo, dizon, par exanp, kan ena bann relasion indistriel ant sindika ek management, kouma arive sertenn kiksoz, li et oktrwaye, eski bann rasional li bien evalie, ouswa eski nou sede parski nou bizin aste nou sirvi personel kouma CEO? Wi, me ou pa pe reponn a lakestion. Wi, eski normal ki ena dimoun gagn 1 milion roupi dan Air Mauritius? Non. Wi, mo vinn lor la direk. Mo ti a kontan kone mwa komie dimoun ki gagn 1 milion roupi dan Air Mauritius. Mwa, mo pa konn plis ki petet trwa ou mem de ki gagn plis ki 1 milion roupi dan Air Mauritius. Wi. Li bon nou klarifie sa bien. Wi. Se bann dimoun probableman ki kimil de ou trwa fonksion. E mwa, mo pa trouv sa normal ditou. Parski si mo pa tronpe, zis le CEO probableman ki tous 1 milion ou pre de 1 milion. Li pa posib ki bann dimoun ki moonlight ant de, trwa job, zot tous plis ki 1 milion roupi. E kan ou tann dan piblik, le piblik, li pa an tor, li dir dimoun dan Air Mauritius gagn 1 milion roupi par mwa. E sa, mo pa trouv li, e bizin kapav take to task. Me selman, ant mwa ek ou, nou pe dir sa zordi la. E si sa dimoun la, zordi, li vinn prouv ki li'nn gagn sa, parski li'nn gagn sa an bonne et due forme, legalman, etikman, li pa make sense, tou dimoun revolte kont sa, me pa zis li, li gagn sa, okontrer, li kapav amenn so kamarad osi, li fer li gagn preske dan lamem fourset. Me setadir, ena enn kiltir, ena enn problem de kiltir de travay, de kiltir de zestion, Nawaz. Kone, li revinn lor pwin, sa redevabilite la, eski kan dimoun la pe gagn sa 1 milion la, e finn ena, dan tou travay, nou fer job evaluation, nou fer enn assessment saler, eski ou merite sa saler la, eski avan donn dimoun la sa, inn fer li? Eski ou kone, si mo kapav, avan ou interonp mwa. Sa dimoun ou de dimoun ki gagn 1 milion roupi la, eski ou kone ki sa bann pos ki nou pe koze, dizon nou pe koz dan flight operation sa. Sa dimoun la, li gagn sa. Ena enn dimoun, zot met deor, li pe pourswiv Air Mauritius pou 190 milion roupi domaz la. Right, right. Seki inn sispann la, inn retourne li. Inn pran li, inn retrograd li dan lot pozision. Inn pran lot, inn met dan so plas. Ou kone, dan enn meli-melo koumsa, enn anplwaye get sa. Li get management la, li dir li koumsa, ou pe fer leson ar mwa lor kouma pou bizin travay, kouma pou bizin disipline. Get lao enn kou, ki kalite zot pe fer travay la. Ou met enn dimoun deor, ou ranplas li ar enn lot, gagn milion ankor. Lot la pe pourswiv 190 milion. Wi. E sa pe ale de... Me, Raja Ramalagan, kisannla ki amenn sa kiltir la dan Air Mauritius? Kouma dir, enn parti staff, zot kontigne, hein, angrese, angrese, ziska ena gagn ziska 1 milion roupi. Kisannla ki amenn sa kiltir la? Eski ena bann diferan CEO, oubien gagn lord depi pli lao? Eski ena kit inzerans politik ki fer sa? Ou kone, ler nou servi le term, mo kone ou pe servi sa, la, so zenerik, hein, staff. Mwa, mo pou dir ou, nou get li staff, anplwaye, apre nou get management. Ena enn, nou bizin kapav diferansie, parski sa larzes ki ena la, ena li o nivo management dan sertenn kategori, me o nivo bann staff, tou zot bann kondision, inn negosie sa. Inn gagne otour enn latab. Kisannla ki ena tor, par exanp, la mo vinn negosie ar ou, ou feb, mo profite, mo gagn seki mo gagne. Aster ou patron li, li bizin res dan so pozision li. Li dir ou done pa fer nanye, kone pa sot dan mo pos anyway, pou vinn ou gagn ou lape. Ofet, dan Air Mauritius, souvan defwa, par exanp, mo get bann pilot, bann cabin crew, hein, mo vinn lor la, enn tipe bann zafer teknik ki bann la koz sa, enpe zafer allowance zot gagn lotel. Tou bann zafer ki bann cabin crew, mem bann lezot anplwaye inn gagne, zot inn gagn sa atraver bann memorandum of understanding ki zot inn signe e ki zordi, mo trouv le voluntary administrator pe vinn kestionn sa, pe fer bann la give up sa bann zafer la pou kapav. Li enn kestion ki ou apel zot pou dir zot koumsa, dan enn moman de sakrifis, ou bizin give up sa bann zafer la. Li enn lot zafer pou vinn dir ki, kouma dir, zot met kouto kot lagorz, sa zot obliz ou fer li. Si enn management vinn dir mwa ki, kouma dir, mo pa ti kapav fer nanye parski bann la met kouto kot mo lagorz, mo dir sa management la, li bizin rann tou sa kas ki li, sa CEO la, li bizin rann tou kas ki linn touse tou sa letan la. Ki linn zere dan sa konpagni la? Si linn bizin abdik so responsabilite ek lintere konpagni la pou li done. Mwa, mo pa krwar. Nou bizin get sak allowance lor so merit. Misie Sattar Hajee Abdoula inn dir dan so konferans de pres ki sak CEO ki'nn vini, inn amenn omwin, si mo pa tronpe, de ou trwa allowance. Wi. Ki kout sa konpagni la par milion. Mo pa kone si par allowance la merite ou pa merite, me seki mo kone, zordi sa konpagni la, li ena enn persepsion parmi bann stakeholders deor, e avek rezon, ki nou, kouma dir, enn konpagni ena enn abi, ena enn bazar. E ki li sindika, ki li management, nou bizin pran nou responsabilite totalman, nou examinn nou vremem, seki nou gagne, seki nou ti merite, e ki manier nou gagn sa. E la, ou evok enn pwin tre inportan, Raja Ramlagan, dan enn resan video ki ou'nn poste lor Facebook, e bien rar mo'nn tann enn dimoun ena kouraz vinn dir sa, ki ou dir kote Air Mauritius inn arive zordi, sindika osi ena so par de responsabilite ladan. Donk, ki par de responsabilite sindika ladan? Eski bann sindika si finn rant dan sa ze, kouma dir, bizin fer plezir a zot manm? Ah, me sertennman, mo pena okenn ezitasion, mo pa dwa okenn sindikalis ni management Air Mauritius, nanye. Ou kone enn sindika, ou kone enn relasion ant de parti, li parey kouma dan ou lakaz partou, ena enn rapor de fors ki s'etabli. Dan Air Mauritius, li bon, mo fer enn ti listorik rapidman, mo pa rant dan detay. Apre 2001, kan ena lakes nwar Air Mauritius, ou kone, management ti inn akile konpletman parski zot inn pran sal kou. Ler zot inn pran sal kou, inn met boukou bann mekanism avek Companies Act ki inn amande, ler nou aret gagn PDG, nou koumans gagn, bon, managing director, nou ti vinn inpe dan kad Companies Act. Ou kone, nou sindika, mwa, mo ti dan sindika sa lepok la, mo ti ansam ek Jack, nou lager pou boukou bann zafer pou sanitize Air Mauritius. Me ou kone, dan sa espes lager la, enn moman done, management inn perdi boukou so kredibilite. Top management sirtou, ek so board tou. Ler zot inn perdi kredibilite, be bann sindika, nou gagn boukou rezon pou vinn dir bann la koumsa, pa fer nou laleson. Al met lord kot zot avan. Ou kone, kan ou kapav rant dan terin ladireksion pou fer li laleson, ou deza pe perdi ou kredibilite ek ou lafors la. Me se kan bann la, ankor enn fwa, avek koudme politisien ki an plas, zot sede, zot anpir sitiasion. Kouma dir, 2 an de sela, ti ariv sitiasion. Enn an ou'nn korek, ou'nn met lord, ou'nn met inpe lord, enn an edmi. Apre 2 an, ou'nn re-rant dan mem malpropte, dan mem sistem. Be bann sindika, zot inn koumans. Be ou kone kot sitiasion la vinn grav? Kan management la trouve sa la enn sel fason pou li kapav regne e li gagn lape, li, ek sirvi. Li amadwe, li aste, li, mwa, mo dir ou, li manipil sindika la de so faver. Se seki inn arive, mwa, mo pena okenn dout pou dir pa tou le sindikalis, ena bann sindika inn fer enn zwe de konplis. Kan mo pou kapav dir ou ki tel dimoun koupab dan Air Mauritius pou lachit, mo pou pwint ledwa o gouvernman ou o board, mo pou permet mwa dir osi, ena bann gro konplis dan sindika ki kan dimoun ti bizin donn koudme pou dir get ki pe arive dan konpagni, zot dir ou pa kas latet, kan ou gete sa bann sindikalis la, preske tou ladan inn gagn promosion, inn gagn tou bann zafer, zot pe al marse, zot pe, ou kone, zot, ena enn diferans ant ou enn partner sosial dan enn lantrepriz e ou enn konplis. Zordi kan konpagni la inn ariv kot inn arive, ena bann sindikalis, mo pa kone kouma zot ena figir pou vinn montre ki zot pena nanye a fer ladan. Wi, alor kan nou pe koz sitiasion finansier Air Mauritius, donk sa se enn soz, me ena laspe de pansion. Mo trouv ou inn pran pozision lor la, eski bann fon pansion ankor la oubien sa se inn dilapide? Ou kone, depi pa mal lane, ena bann problem pe leve avek fon de pansion. Dan Air Mauritius, ti ena enn fon de pansion, parey kouma dan servis sivil, ti apel defined benefits. Savedir, parey kouma mwa, mo ti ete, savedir, ou fini kone kan ou pou al retret, ou pou gagn X som, li deza laba. Me apre, zot inn realize ki fon de pansion la pe koumans degrade, parski dan lemond antie, li inpe koumsa, nou pa bizin. Me dan Air Mauritius, ena bann eleman ki'nn agrav lasitiasion, se parski, a enn moman done, bann very high earners, bann dimoun ki petet mwa kapav koriz mwa si mo pe fer erer. Par exanp, bann pilot, bann high earners, zot inn retir, zot inn sorti konpletman dan sa defined, dan sa plan de pansion la, zot inn al ouver, zot inn gagn bann nouvo kontra avek Swan, mo panse, zot inn al laba. Wi, bann plan prive. Sa, bann plan prive. Zot inn vinn lor kontra, zot tou zot inn al dan plan prive. Me seki fer ki li'nn fer sa plan de, li'nn degarni sa fon de pansion pou bann anplwaye normal. Kan li'nn ariv sa, a enn moman done, ou kone ki dan Moris, nou dan enn aging population, ena pli boukou dimoun ki pe pran pozision pou al alaretret, ki ena bann nouvo ki pe rantre. Lerla zot inn bizin modifie, zot inn fer enn lot plan akote apel defined contribution. Me sa fon de pansion defined benefit sa, zordi, tou bann dimoun ki, depar lapandemi akoz zafer Covid e crash ki Air Mauritius inn arive, zot pe bizin al lor, inn dir zot pran retret apre 33 an enn tir. Sa bann dimoun la, zot ti dan defined benefit sa. Zot tou, zot pa ti ena, zot parey kouma bann fonksioner, zot ena zot pansion ki garanti. Le problem, se ki zordi, ou kone dan enn ka normal, kan ou pe al alaretret, de dimoun, trwa dimoun, kat dimoun pe ale gradielman. Ou pa gagn vag dimoun, 150 dimoun enn kou, parski li kre enn stres enorm lor sa fon de pansion la, ek sa konpagni ki bizin pey sa la. Seki fer ki bann kamarad ki zordi inn al lor plan de pansion, zot dan enn stres enorm ki zot inn fini dakor pou zot ale. Malgre zot, hein, zot inn bizin pran. Me selman aster la, zot pran dan enn dilem kot pe dir zot pou pey zot pansion, me pa pou pey zot lump sum. Savedir reduced pension la. Zot pou gagn li, mo krwar zot pou gagn li enn full pension, me reduced pension la pou gagn li apre, mo pa, se pa watershed meeting. Me sa mo trouv li pa korek dan ki sans, si ou'nn fini ofer bann la pou ale, Nawaz. Wi. Ou kone li deza enn dimoun, si ena 55 an ou ena 62 an, li pa'nn prepar li pou li ale li. Me dan sa panik ki pe leve la, li'nn fini abdike, li dir koumsa, "E, les mwa ale, sov ki pe, parski tansion mo pa gagn." Li bizin gagn so due. Li bizin gagn so due. Aster kan li vini dan enn deziem tan, ou dir li koumsa, ou kone, nou rant dan enn sitiasion, be ou pou gagn sa parti la, me lot lump sum la, ou pa pou gagn aster la. Be li kre enn konfli. La, seki mo'nn aprann zordi, ena enn stres enorm dan sa apepre 140 dimoun la, kot zot pa pe sir si zot pou gagn zot lump sum osi. E ou ti pe koz lor fon de pansion. Nou vinn a lazenez de sa. Ou kone, sa bann zafer la pa arive di zour o landime, sa, Nawaz. Kan pe ariv sa, ou bizin kapav ena enn swivi sistematik. Mo pa dir ou ki pa finn ena, inn ena enn moman done, an 2018, mo krwar zot inn koumans pran bann aksion ki bizin, la mem ki zot inn segregate sa konpletman. Me selman, ou kone, lefet ki dan Air Mauritius, napa ena enn kontinwite dan so leadership. Sakenn vini, sakenn ena enn priorite pou li. Sa fon de pansion la, tan ki konpagni la kapav amenn reveni pe roule, zot pa'nn trouv sa as such enn priorite. Zordi, kan nou'nn hit le fon konpletman, nou'nn tous le fon, be zordi, pena ni larzan pou kapav fer konpagni la meet so bann minimum cost, donk la pou donn dimoun pou al pansion osi pe gagn tase. Si gouvernman pa ede, mwa, mo pa kas pa kat sink sime, si gouvernman pa ed Air Mauritius, be, crash. Savedir, nou kas, mo kas, e, be. Lor asa bann avion la osi, nou tann boukou kiksoz, setadir ki Air Mauritius pa ti bizin aste sa kantite avion la, ki ou stand lor la ou? Wi, mwa, mo pa enn exper, selman mo ena boukou kamarad ki travay dan engineering, ki travay, ki pilot mem. Mo pa enn exper pou fer kouma dimoun lor Facebook, parfwa ena pe dir sa pa ti bizin mete. Mwa, dapre bann ti letid ki mo'nn fer, mo'nn trouve ki A350, se enn bon avion, A330. Me eski sa bann avion la, sete nou priyorite pou aste kan depi plis ki, mo panse depi 2008 pe vini, Nawaz, Air Mauritius dan enn sitiasion, apel sa enn seesaw, kouma dir, enn dan de si so performans, ete monte, desann, ek so hedging ek tou. Me ou dakor, ti bizin renouvle laflot, sa? Ti bizin renouvle laflot, parski ek ou pa kapav dan enn anvironnman konpetitif, ou pe gard bann avion 20 an, ou pe rod al manz ek Emirates ek lot. Me selman, ou kone, tou dimoun fer depans selon so kapasite, Nawaz. Aster la, ti ena enn propozision ti vini, e mwa, mo ti trouv sa paret plozib. E ofet, kan sa bann avion la inn vini, mwa, kan mo'nn vwayaz lor enn ladan, me ou pa remarke ki se enn vie avion, sa apel sa retrofitting. E zot inn fer li, me zot inn pran avion retrofit la, zot inn fini retourn li aster la. Eski nou ti pou bizin, ou kone, get par exanp, kan nou pran, bann la dir enn avion kout apepre 8 miliar. Me ou pran sis avion enn sel kou. Li fer ou 48 miliar. Ou kone la, zordi, tou zafer pe vinn lor bann anplwaye ki pa faret fer, ou kone, sa bann zafer la, bizin negosie dan enn forum, ti bizin tir sa ar zot, si ti bizin, ou prepar ou dosie, management, ou dir pa. Me zordi, lefet ki la, nou pran bann desizion stratezik, hein, mo pou, taler si nou gagn lokazion vinn lor la, bann desizion stratezik ki nou pran e ki nou pa pran, nou bizin kapav quantify so cost. Dabor sa, ler nou vinn ek bann anplwaye. Ya. Mintnan, par de responsabilite de bann dirizan politik, li pa enn sekre pou personn, souvan nou tann sa, ki ena boukou inzerans politik dan lakonpagni. Ki linpak linzerans politik finn ena lor Air Mauritius? Ou kone, si ou dir mwa kantifie li, mo pa kapav kantifie li. Me selman ou dir ou dega la, li partou. Aster, ena boukou minis la dir ou zame ou pa telefonn Air Mauritius, mwa. Li vre. Ena dimoun mo'nn travay laba, ena pa ena. Me ena enn inzerans, ou kone, Air Mauritius, li own plis ki 50% par Leta. Dan enn konpagni kouma Air Mauritius, si ou al Singapour la, nou gete, li enn state-owned company li. Ou bizin enn ownership clarification, ou bizin kler kisannla ki own sa. Lor la, nou ase kler. Air Mauritius, li own par so shareholder, kot lamazorite se le gouvernman. Ou bizin ena enn management clarity, so structure management bizin kler. Kan ou get management Air Mauritius, ena boukou dimoun, e mo trouv sa blesan, me ki bann dimoun servi sa zordi kouma enn klise, manager koulwar. Eski ena, pena? Dimoun ki koulwar la bizin realize se parski li vre management, eski par so fot ou non. Aster ou bizin enn accountability structure egalman. Nou bizin, sa ki inportan. Dan Air Mauritius, kisannla ki accountable? Si mo ena soutien gouvernman, mo kapav dir ki mo pa accountable ditou. Si mo pena soutien gouvernman, mo santi mwa vilnerab a 100%. Sa accountability structure la, li vested dan board sa. Li vested dan board, nou tou kone se le chairman ki pou reponn. Me eski board la, li, li kapav, par exanp, Willie Walsh, mo donn ou enn lexanp. Willie Walsh ki CEO British Airways. Dan board, ena bann nomine politik. Wi, non, ena ki sipozeman, pa bliye, enn dimoun deza dir mwa koumsa, ena de dimoun dan board, bann dimoun ki pa pas siziem, lot zafer. Mo dir, si sa bann boug ki pa pas siziem, bann dimoun ki fer MBA, ki bann lezot dimoun la, reprezantan Rogers, sa ki zot fer dan board la, narsize zot. Mo pe donn enn lexanp. Willie Walsh, Langleter, li, kan Boris Johnson inn ferm frontier, inn met lockdown, li'nn permet li dir kareman ki Boris Johnson inn fer enn erer monimantal, li pa ti bizin ferm sa. Li'nn kout British Airways par miliar. Me eski dan Moris, enn dimoun kapav dir, Premie Minis, ou kone ou pa ti bizin dir mwa fer sa? Willie Walsh ankor dan so pos. Al cheke, ou pou trouve, boug la ankor CEO British Airways, li. Ya. Bottom line dan tou sa, Raj Ramlagan, se vre ena Covid, me fode pa nou bliye avan Covid. Wi. Air Mauritius ti dan enn sitiasion finansier difisil deza avan Covid-19. Ma kestion e laswivant, ena pei, ena li. Nou pa bizin enn mekanism, dapre ou, enn lalwa, mo pa kone mwa, enn Economic Offenders Act ou ninport ki kalite lalwa. Souvan ou tann dir enn CEO oubien enn chairman board, li vini, li pran enn desizion pou fer hedging, epi sa kout tan miliar. Ki sanksion ena? Chairman la ale trankil, dir li demisione. Enn CEO vini, dir pou aste wit avion, 10 avion, li angaz lakonpagni a lon term, plizier miliar roupi de pert, epi kom sanksion, CEO la ale, se tou. Ek so golden handshake, hein? E li ale ek so golden handshake, kouma oumem ou pe dir. Eski pa'nn ariv ler pou take to task, fer zot reponn devan lazistis pou bann desizion ki zot pran pou dilapid lefon de Mauritius? Eski pa'nn ler pou introdwir enn tel lalwa dan nou pei? Nawaz, ou ena 100% rezon pou dir sa, bizin lalwa. Me mo panse, ena lalwa, apre ena lom. Se lapersonn ki fer linstitision enn. Ou kone, get kan ou pe dir sa. Lafrans, par exanp, ena lalwa ki apel abus de biens sociaux. Ena bann deli dinisie. Mo pa kone si pa dan Moris inn deza aplike sa. Par exanp, enn dimoun, Li, Air Mauritius, se enn bien Leta sa, enn bien piblik sa. Ou vini, ou tous 1 milion roupi par mwa, apre ou konpagni la kras ale, ou al partou, ou pe donn konsey, selman ou pa accountable pou nanye. Ou dan board pandan dezane, ou'nn bien gagn bie, ou'nn vwayaze, selman ou pa accountable ditou, ou kapav retrouv ou reparasite, ou kapav revini ankor. Kouma ou pe dir, li inportan ki nou kone a kel degre ena enn fay dan seki nou apel, mwa, mo apel li linpinite, le règne de l'impunité dan Moris. E mo panse si gouvernman, kikenn pe ekout mwa, se enn kiksoz ki pe fer mal dan Moris. Napa enn pei dan lemond. Get par exanp, ou trouve ki dan zafer, kouma apel sa la, CEB la, la? Saint-Louis. Saint-Louis Gate. Ou trouve mem Denmark, ena dimoun koronpi laba. Selman si bann-la inn gagn ou, ou pa sape, parski koripsion la kapav existe. Singapour, li parey, ena koripsion Singapour. Me la, isi, ena enn regn. Mo pa dir zis sa gouvernman la, li pe perpetie e li pe vinn pli grav. Kouma dir, ena sertenn parti, ena sertenn group dimoun ki ena le pouvwar de larzan e le pouvwar de la koneksion, patronaz, kouma nou apel sa, zot panse zot ena enn inpinite total ek enn iminite total vizavi de seki zot anvi fer. Bann intouchab. Bann intouchab. E ou kone, dimoun pe interioriz sa. Demin, ki zot fer? Zot vot kont enn, zot vot kont gouvernman, kont enn lot. Me le sistem limem, li kontigne, li. Parski li sistemik, li. Li pe kontigne perpetie dan lakiltir, dan le, sou diferan gouvernman. Sou diferan gouvernman. E ena enn ti group elit ladan ki pe kontigne fer bal. E sa pe zener seki nou apel linzistis, e ou trouv dimoun pe apovri, enn parti pe vinn pli ris, me pou sa bann rezon la, parski Me se pou sa ki bizin enn mekanism, bizin enn lalwa. Mwa, mo panse enn konpagni, par exanp, nou koz bann konpagni state-owned, swa state control, Nawaz, mo pa konpran kifer, e la mo pou dir ou zafer, mo pa pou ezite pou dir ki lopozision, si mo met zot dan zot plas. Mwa, mo'nn pran let, mo'nn ekrir, mo'nn avoy prezidan de la Repiblik. Mo sign mo nom anba mwa. Mo dir koumsa, nou fer enn komision danket lor Air Mauritius ek lor SBM. Pou sa kantite loan ki'nn espes toksik, sipa, ki'nn kas inn pran, ale par Barry ek Sethi, tousala. Mo pa gagn mem enn repons ek sa bann dimoun dan lopozision. Komision danket, se Konsey de Minis ki deside. Prezidan pena pouvwar. Non, pa fer nanye, me kouma mo pe dir ou. Ou rapel Amina Gary Fakim ti met enn komision danket. Non, mwa, mo'nn fer mo devwar, mo ti kapav al pey enn lakour, mo pena kas pou al pey avoka pou fer. Me selman dan bann manm lopozision osi. So bizin konn keep the issue alive. Zordi, ki issue ena la? Enn inn fini sas enn lot, inn fini, Air Mauritius, SBM, inn fini la. Gouvernman demin ena enn lot eleksion, nou pou rant dan le sistem rebelot pou met nou dimoun. Mwa, par exanp, mo dir enn dimoun demin, ou pran pouvwar. Mo pa interese kone otan ki lalwa pou mete la. Nek dir mwa ki dimoun ou pou met dan Air Mauritius. Ou ena? Ou ena sa lekip pou met dan SBM, pou met dan Air Mauritius la? Samem pou donn mwa enn lide ki kantite ou anvi sanz pei la plis ki seki li ete. Zot tou ena zot ti lekip pou met laba, pou kontign mem sa zafer inpinite ek iminite la. Aster nou ti pe koz lor bann state-owned, bann state control companies. Mo panse kapav ena enn mekanism. Mo'nn lir dan rapor, e Alan Ganoo zordi dan gouvernman, si li al lir, li ti prezidan PAC, li ti sigzer ki tou bann bien de Leta, bann konpagni Leta, bizin accountable to the Public Accounts Committee. Sa bann dimoun la res dan pouvwar, Nawaz, pandan 20 an, 30 an, zot dir ou zot inn fer politik. Me zot inn bliye ki zot ti dir, me kifer zot pa aktiv sa zordi? Par exanp, mwa, ena dan Sena amerikin, ou servi enn ti pretex ki enn virgil dan sa concern la. Bann konpagni la, zot liste lor labours, alor nou pa kapav fer sa. Zis akoz li liste, mwa, mo'nn trouv CEO Shell, kan ti ena leak dan Lamer di Nor, li vinn dan, bann apel li dan Sena, zot grill li ar kestion. Mem zafer kan ti ena BlackRock ek sa bann konpagni Northern Rock, sa arive. Me isi, kouma ou pe dir la, sa bann dimoun la, rantre, sorti, kouma dir dan laboutik, mo pa pou dir ki laboutik, mo dir rantre, sorti. Sidafrik, nou trouve South African Airways. Mo ti kontan ki gouvernman, si anvi fer li, ena dimoun, persona non grata, pa gagn drwa siez dan okenn board. South African Airways inn fer enn madam vinn koumsa. Li pa pou gagn drwa siez okenn board. Ya. E malerezman, Moris nou pena, donk mo panse si nou bizin petet milit dan sa direksion la, pou met an plas enn mekanism. Bipartisan li, mo pe dir ou, nou pa bizin, nou bizin get lintere pei, nou pa get sak fwa le jeu politik. Deryer tou zafer, nou gete ki kapital politik nou kapav tire pou vinn o pouvwar, ouswa pou res dan pouvwar. Nou bizin get seki pei la pe arive, pei la pe de pli an pli pe apovri, nou bann valer, nou bann striktir, nou letik, tou pe anfonse de pli an pli. Vwala, apre lapoz pib, nou pou gete ki business model ki bizin pou Air Mauritius. Avek nou, Raj Ramlagan, sekreter de l'Association des petits actionnaires et ancien cadre d'Air Mauritius. Nou repran apre lapib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. Papa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster ? Waouh, Défi-Deal, c'est génial ! Défi-Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi-Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami, ti top. Mersi Défi-Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi-Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo fini dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa pou kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Cœur de l'info, avec nous Raj Ramlagan, secrétaire de l'Association des petits actionnaires d'Air Mauritius et ancien cadre de la compagnie d'aviation. Raj Ramlagan, rediksion de kou a Air Mauritius, li enn faz krisial, inportan, indispensab pou redres lakonpagni, me li pa pou sifi pou redres lakonpagni. E seki amenn nou a nou kestion de business model. Donk, petet pou bizin reinvant lakonpagni dan enn sitiasion de post-Covid, kan frontier pou reouver, pou sa business model la bizin baze lor kwa? Sa nouvo business model la. Ou kone, ou'nn bien dir li, li depan tou kan nou pou ena sa espes, vreman sa period post-Covid ki permet Air Mauritius repran so operasion la, e komie tan sa pou dire, si, parski pou ena enn period de tatonman, parski dimoun, zot pa pou ena larzan toutswit, zot pa pou ena ni lanvi ou lasekirite pou zot rod vwayaze. Alor, ena bann challenge. Mintnan, si nou koz enn business model, enn business model, li, normalman, li sitie li dan letan. Eski zordi, ninport ki stratez, li ena le lwazir, le lix, pou li kapav dir li pe fer enn business model ki baze lor enn potansiel de lakonpagni, ouswa so preokipasion se le business model, li gete kouma li kapav redwir le kou pou permet konpagni la survive le pli lontan posib ziska sitiasion normalize. Mo pa trouv, mwa, Air Mauritius, li bizin kraz so business model an term ladesert ki li fer, parski mo pa enn exper dan tourism, me mo kone ki le premie Mais certaines dessertes peuvent être revues, wi, inevitableman. Donk, parski sa osi nou tande ki Air Mauritius, li rod naz tro gran dilo, hein, ena desert petet li bizin aret fer, e se sa osi ki plonb enn tipe so finans. Wi, me Nawaz, nou bizin dakor ki ena boukou bann eleman ki vinn remet an kestion lefikasite sertenn stratezi Air Mauritius an aval, right? Nou'nn fer li, kouma dir, wise after the event. Me mwa, mo panse business model la, par exanp, kouma bann dir rezional, mo panse Air Mauritius, li bizin kapav res kouma national airline, dan lideal, mo pe bien dir li, parski ou bizin get affordability ek sustainability. Nou kapav ena enn pli gran rev pou fer Air Mauritius. Nou bizin gete, Air Mauritius anvi res enn national airline. Eski nou pou res national airline baze lor mem model kiltir management ansien, mem kiltir politik, mem kiltir, kouma mo dir taler la, ownership, kiltir management e kiltir accountability, sa trwa zafer la esansiel. Si nou pe fer sa, mo bien sagrin pou mo bann koleg, ki bann koleg ki'nn travay ar mwa ou bann koleg Air Mauritius, sorry. Mo pa trouv okenn taxpayer dan sa pei la, pep pou kontan ki nou kontign subsidize bann lese-ale. Mwa, mo pa pou dir sa inkonpetans la, Nawaz, parski dan Air Mauritius, ena boukou, boukou de personn dan bann pozision kle ki dan Moris pena boukou sekter ki ena bann dimoun, par exanp, ki li o nivo pilot, ki o nivo mem bann crew, ki o nivo engineering, hein. Wi. Me selman business model ki ou pe dir mwa la. Ou'nn dir enn zafer inportan la, Raj Ramlagan. Ena larges, ena abi, me sa pa ve dir ki sa bann dimoun la pa konpetan. Ena boukou dimoun ki pe met alaport zordi, zot ena lexperyans, zot ena konpetans. Eski ou kapav kontign roul enn konpagni daviasion san bann dimoun ki ena lexperyans, san bann konpetans? Ou pa pou kapav fer li, ou trouve, se akoz de sa ki mo panse zordi, mo aprann ki ladministrater, ou kone, li pa dan laviasion, mo panse kan li'nn fer, li'nn deklans le, li'nn pas an mod fer tou dimoun ki fer 33 an enn tier ale, be li'nn realize ki dan laviasion, li pa kouma dan enn administrasion routinn koumsa, ena bann dimoun ki nou apel bann post holder, apre ena bann accountable manager, ki li pa selon ou bon voulwar sa, se li DCA ek laviasion internasional ki exiz sa, li reglemanter sa. Alor, pe bizin apel sa bann dimoun la, enn, parski zot okip bann fonksion mandatory, kouma nou apel sa, dan laviasion. Enn zafer ki inportan egalman, e se sa ki boukou ki nwi Air Mauritius boukou, se ki sou sak CEO, ou kone ninport ki lorganizasion, si mo pran Radio Plus par exanp, ou Nawaz, ou petet plizier dimoun ki travay mem dan back office isi, zot reprezant lamemwar, larsiv de sa bwat la. Kan ou pran tou sa bann dimoun la, si zot konpetan sirtou, ou met zot dan enn kwin, ouswa kan zot pe ale, ou tret zot, kouma dir, bann, kone, kouma dir, ou debaras zot. Ou kone kouma li bles lorganizasion dan limem sa, pou refer sa limaz la. Parski, ou kone, ou kapav al kontabilite, ou pe remet enn nouvo konpagni. Me pou kapav refer enn konpagni pick-up avek so goodwill deryer sa, parski ou dan service industry la, ou pa dan departman, kouma dir, si pa ou pe travay par deryer, personn pa pe get ou, ou pena okenn interaksion. It's a people's business. Dimoun bizin kontan seki zot pe fer. Zot bizin konpetan dan seki zot pe fer. E pou fer sa, ou bizin ena enn metriz ek ena enn fason de zere, de fer sa bann zafer la. Ena bann desizion bizin pran. Mo pa pou kapav, malerezman, dir ki pa pou ena li. Tou konpagni dan lemond pe bizin pran li, me ena enn manier de fer lesoz, e la kot mo trouve zot inn tro met lanfaz lor, kouma dir, kilpabiliz bann anplwaye indistinkteman, le kou, san ki zot al get bann dimoun ki pran bann desizion stratezik, ki kout sa konpagni de miliar. Kan nou koz business model, nou get enn tipe striktir, hein, kan pou remet konpagni la an mars kouma bizin. Nou pran board, nou koumans par le board de MK. Alor, nou kone se le gouvernman ki nom bann dimoun. Ki bizin sanze lor lamanier ki konstitie bann board? Mo pa pou rant dan, mo pa pou sit non dimoun, me nou tou kone ki bann dimoun, sertin ti pe siez lor board Air Mauritius, bann dimoun ki pena okenn konesans dan sekter aviasion. Mo dimann mwa si zot ena mem konesans dan management. Eski ou pa panse, a komanse par le board, bizin ena enn asenisman, enn nouvo kiltir, enn nouvo lapros, enn nouvo signal ki anvwaye? Mo pa pou etonn ou, mwa, mo pou dir enn zafer ki tre obvious. Pou mwa, mo pou dir enn zafer, ena enn sel dimoun. Si li set so foot down, li pran enn ti letan. Mwa, mo pa enn exper dan laviasion, mo kapav donn enn dimoun, mo dir li, mo vinn zwenn ou pandan 15 minit, selman 15 minit, mo pe blefe, ou pa pou kapav konvink enn dimoun ki pa konpran zafer. Si le Premie Minis li tousel, ou mo pa konn, ou deza gete, mo pa glorifie Lee Kuan Yew pou sa. Ti ena enn lagrev ki bann pilot ti menas pou mete, boug la inn pran le devan, linn vinn adres le pep de Singapour e parmi bann anplwaye. Linn fer konpran ki nou viv dan enn leta de drwa. Si ou ena bann diferans, ou pa hijack konpagni la, ou tenir li an otaz, parski ou kapav met lagrev, me zot inn regle zot problem sur la tab, pa par laper, me avek enn konpreansion. Finalman, zordi, ou trouv Singapore Airlines, linn gagn enn problem ek Covid egalman. Me se enn konpagni ki zere de manier senn. Pou pe dir mwa, board aster la, si gouvernman limem, gouvernman, mo pe revinn lor la, mo dir Premie Minis, si li, li konpran, li bien brief lor kote Air Mauritius so problem. Li pa brief par bann dimoun ki ena bann ti kamarad Air Mauritius ki pou dir li, sa rad, ou kone, enn mari bourbouk, sa mari konpetan. Li bizin ena enn matrix lor lekel li kapav baze, kot mo konpetans la sorti. Enn assessment indepandan. Wi, mo pa kapav, kouma dir, parski mo manze, bwar, ou gramatin mo finn vinn enn bon dimoun. Ena tro boukou sa kalite bater lakol la dan Air Mauritius. Ki vinn ziska lor avion toulezour kan ou pe vwayaze. Sak fwa vwayaze, zot montre zot figir laba, savedir zot paret bann boug konpetan. Me bann dimoun par la ki pe fer zot, parski zot pe dormi lakaz. Si Premie Minis set so foot down, e sirtou dan sa kontex la, mo panse li kapav fer li. Lerla, sa dimoun ki dan board la, si li empowered kouma chairman li, sa mo dir ou taler la, striktir accountability, striktir management ek striktir ownership, li bien kler. Premie Minis pa bizin pran so telefonn mem zame pou telefonn chairman la, li. Souvan ou pou tann dir ena lager ant chairman ek CEO. CEO. Ou kone, mwa, mo'nn dir bann la koumsa, li tre malsin e li nwizib a lakonpagni. Me mwa, mo'nn kone ena bann CEO, ki si chairman la ferm lizie, ouswa parski li, li pli pros ek Premie Minis la, ti'nn ariv sa dan lepok, mo panse apre 2005, si enn dimoun li pli pros ek Premie Minis la, sa chairman la, li vinn enn plis ki enn marionet. Pourtan, li, li pou accountable devan aksioner. Ou kone, bizin enn balans ladan, parski bizin enn definision bann rol, me bottom line ladan, CEO la bizin accountable to the board, e chairman la osi bizin kone kot li rantre, kot li pa rantre. Wi. E kan nou get striktir management, Raja Ramlagan, ena boukou koze, inn koze lor bann pos ki'nn kree de executive vice president, bann EVP. Bon, la ena boukou bann EVP ki'nn pouse ver laport de sorti. Eski zot ena zot rezon det sa bann pos la? Ou kone, tou dimoun ki konpetan, ki pe azout valer a enn organizasion, ninport ki lorganizasion, li ena so plas. Me kouma mo redir ou, bizin enn metrik lor lekel ou kapav idantifie. Pa enn zour vini ou dir, "Ey, Nawaz, mo trouv pe bwar dilo la, pa pe fer nanye." Pa enn zour, ou bizin enn, dan letan, ou bizin enn fason ki ou assess at the board level, ou pe kone ki si dimoun la, li enn parazit dan konpagni la, ou si enn dimoun ki add value ladan li. Aster, ou'nn kre enn striktir dan enn konpagni. Mo pou dir ou, mo'nn gagn arsi diskision dan management kan mo ti ete, mwa, lor enn zafer. Depi enpe lane dan Mauritius, depi plis ki 20 an, ena enn obsesion pou enn dimoun kan li dan management C, gramatin tanto li anvi vinn dan management B. Kan li vinn dan management B, li anvi vinn dan management A. Kan li vinn dan management A, li anvi vinn VP. Kan li vinn VP, li anvi vinn EVP. Selman li pa anvi vinn CEO, hein. Parski enn sez ezektab. Ezektab. Ou remarke, sa paradoksalman, personn, preske, ena boukou dimoun pa apply mem pou job la. Etonaman, li pou fer petet acting chief. Bon, pos la. Li pli safe dan lot pos la. Li avoy enn signal ki kantite ki zot sansib a sa. Mintnan, eski tou sa bann dimoun ki promot la, zot konpetan? Mo pa trouv li vinn zis enn zafer konpetans, mwa. Ou bizin gete dan enn zafer, ena enn zafer ki apel organizational needs, business needs, apre individual needs. Ou kone, Maslow mem dir ou ki ou ena bann self-actualization needs, ou bizin parfwa kontan ki donn ou promosion. Me ou pa kapav promot dimoun parski mo kamarad ar li, ouswa ou kone li finn fer 25 an, be li ti bizin vinn la. Ou bizin gete eski sa konpagni la, li bizin enn EVP? Eski si li bizin, li bizin de, ou li bizin trwa, ouswa ou dir, ou kone sa boug la travay ar mwa, sa mo fer li vinn senior manager. Dan Maurice, sa inn vinn koumsa, Nawaz, mo bien sa ki sa bann dimoun la pe ekout mwa. Ena boukou dimoun, li dan enn ofis, enn CEO vini, li kre enn zafer apel CEO chairman cell. Ena bann ti proteze, zot pa ti proteze o debi zot. Me lefet zot gagn relasion pli pros avek le CEO, be zot in the good book. Sa ve enn fast track pou zot la. Apre 4 an, ou get zot, zot fini vinn manager e zot fini monte zot. Ou gagn lot, li vini, li apel li, li kre enn lot zafer apel CEO cell. Sa ve dir li osi li met enn nouvo group dimoun ladan la. Bann mem ki donn li tou bann papie, tou brief pou explike ki Air Mauritius, kouma fonksione. Parski li pa konpran Air Mauritius, li fek vini. Apre enn lot pou vini, li pou fer enn program office li. Li pou mete. Ou kone, li pa posib. E mo pou dir ou enn zafer, ena tre rarman, ena bann tre tigit CEO ki pa'nn rant dan sa latrap, kre bann ti klan otour de zot la. Ou kone, mem o nivo enn gouvernman, li gat enn gouvernman sa. Non. Kan ou gagn bann dimoun, zot vinn pli inportan ki bann minis, parski zot otour premie minis la. E popilasion santi ki zot la pas par bann la. Wi, enn zourne zot ranpli zorey. Wi, zot rantre. E dan bann lorganizasion, kan ou gagn sa kalite bann zafer la, zot pou dir boug la tou bann zafer ki zot anvi. Zot anvi dir ou inkonpetan, zot pou al dir li ou inkonpetan. Enn zour boug la pase par azar, li trouv pe fer enn zafer ki mal, ou'nn fini tase pou long, long karyer ou. Tou sa bann zafer la, mo revinn lor enn zafer de baz, li pa pli existe dan Mauritius. Ou organizational ek business needs ki bizin drive ou nonb de personn ek bann promosion ki ou done. Parski lorganizasion la ki bizin sirviv. Zordi, get dan ka Covid ki pe arive la. Al dimann ki dimoun ti anvi vinn dan management. E la, la, la. Zot pe dir, non, mo ti anvi gagn mo travay. Me se koumsa ki nou ti bizin toultan ena lakonpagni, nou travay, seki nou bizin fer nou travay avan. Lerla, nou bizin merit seki nou bizin gagne. Wi. Bon, la, nou pa kone kan Moris pou reouver so frontier, dan enn sitiasion akoz le trafik aerien tre minim, pou nou pa dir nil, konbien tan Mauritius kapav sustain enn tel sitiasion la? Parski la, pena okenn aktivite, bann frontier ferme. Donk, li kanmem enn sitiasion bien, bien difisil la. Wi, li enn dram, hein. Mwa, kan mo koze ek bann dimoun, ou kone, whatever, nou kapav dakor, pa dakor, li enn veritab dram pou preske 2900, e Mauritius ek so bann sibsidier tou. Me selman, enn fe, kouma ou pe dir, nou bizin fer fas larealite, se ki, pou enn fwa, se pa enn problem ki dekoul Air Mauritius, nou kapav dir seki inn arive avan pa ti bizin fer, nou bizin pa refer li dan lefitir. Sa, se enn deba ki nou bizin kapav, bann dimoun ki responsab bizin fer li. Me lefet res ki, avek le Covid, nou dan enn sitiasion konpletman inprevizib e nou pa ena okenn mezir ki nou dir nou pran, li pou pli efikas ki enn lot. Sel mezir. Alor, li kler ki Leta, li inevitab ki Leta pou bizin inzekte Sa mo ti pou vinn lor larzan dan Air Mauritius atraver lemond, bann gouvernman pe sibvansionn bann national carrier. Me lakestion, Raj Ramlagan, se, a long term, ki manier pou protez lintere Air Mauritius? Ki tip de konpetision ki senn pou Air Mauritius e ziska ki pwin nou bizin otoriz konpetision kont Air Mauritius? Bon, ou ti poz mwa lakestion la, bon, ou reponn an parti ladan, se ki Air Mauritius, zisteman, li tre inprevizib dan le short run la. Me selman, mwa, mo mintenir ki mwa, Air Mauritius, Moris bizin enn national airline, me pa enn national airline parski nou bizin enn national airline ki se respecte dans tous les sens du terme. Right. Maintenant, dans Non, me la kestion de konpetision tre inportan. La kestion de konpetision, ou kone dan sa sitiasion difisil ki pena la, ou pou trouve ki ena bann oportinite osi pou arise ladan, parski ena konpagni pou phase out ladan la, hein. Ena boukou bann konpagni ki zot overheads pli for, ou pou trouve zot pe disparet pli vit. Get par exanp, la mo trouv, mo krwar Air Austral avek zot pe kas enn lakour. Si sitiasion ameliore, li kapav ouver enn sime pou Air Mauritius lor laliny la. Savedir ou pou ena bann oportinite, ou pou ena bann oportinite, ou pou ena bann risk osi. Me selman ladan, bann dimoun ki peye pou et le radar, pou vey seki pe arive dan lemond, dan lemond de laviasion, parski zordi nou viv dan enn mond tre konekte, nou ena boukou linformasion pou explik nou kot probableman nou pa bizin met nou lipie e kot petet nou kapav met nou lipie aster la, me dan 3 an, dan 4 an, li pa pou marse. Me sa bann dimoun la, pey zot, samem zot apel zot bann dimoun dan ladireksion, pou zot think tank sa konpagni la. Mwa, mo panse ki zordi, li difisil pou enn dimoun dir exakteman ki bizin fer. Me nou bizin prepar nou pou le pir, tout an restan pre, si zame sitiasion ameliore, kouma nou kapav pozisionn nou gradielman, gradielman. E si mo kapav fer enn ti aparte la, par exanp, ou bann anplwaye, bann assets ki ou dir zot ete, ou bizin dan sa lokazion la, ou kone ki ou bann vre assets, ou konn valoriz zot, ou kapav met zot lor enn veyez pandan enn moman done, me si ou fer zot ale konpletman, li pou kre boukou, boukou problem. Mwa, mo travay dan laviasion, Nawaz, ena bann dimoun, kouma mo dir ou, enn memwar. Ou pa kre dan enn an sa. Bann dimoun, kan zot konpran lindistri la, tou so bann ramifikasion, kouma bann rouaz. Rouaz, sa bann dimoun la pou zot gagn sa bigger picture la, e se samem ki'nn kas Air Mauritius inpe, enn nouvo CEO ki vini, li kapav metriz seki li kone dan enn departman li, me li pa kapav trouve kouma operasion kan pe fane, kouma sa pe afekte sa lot departman la. Si ou konn gard sa bann dimoun la, e ou konn negosie ar zot pou dir zot get la, dan sitiasion ki nou ete la, pa pou kapav, ou bizin trouv bann formil, mo pa dir. Me selman, si enn dimoun dir mwa ki nou dan enn moman kot nou pa bizin fer sakrifis, nou bizin exiz tou seki nou ti pe gagne avan, mo panse ki ete, si mo pe dir sa, mo pe fer demagozi, kouma bann dimoun, mo pa popilis mwa. Ena enn moman pou fer enormeman de sakrifis, mem ki, bon, whatever form li pran, enn sakrifis, me apre, enn moman done, si bizin repran zot lanplwa pou vi reste, sa konpagni la, omwin so lepin dorsal an term so bann assets, li kapav la pou pozisionn zot. Me sa sanitization la, sa remiz an ord la, mwa, mo panse ki it is high time pou met enn ord ladan. Voilà, 17h59, nou mark enn poz pou lasintez linformasion an kreol avek Elodie Domaine. E apre sintez, nou pou abord nou deziem tem, donk leta de nou demokrasi aktielman. Nou avek Raj Ramlagan, nou repran apre lasintez de linfo. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen. Nou retrouv Elodie Domaine pou sintez linformasion. Linfo. Enn sintez an kreol, Elodie Domaine, bonswar. Bonswar Nawaz, bonswar tou dimoun. A okenn moman mo pa finn azir kouma intermedier opre de lafirm Pack and Blister. Se lareplik de Zouberr Joomaye apre ki bann esanz de korespondans ant lakonpagni ek le senior advisor du bureau du Premier ministre, ki egalman portparol du National Communication Committee, finn retrouv zot dan le domenn piblik. Le dokter Joomaye a dir ki li ti dezigne par le High Level Committee pou verifie lakalite de bann ventilators, d'où bann esanz de korespondans ant li ek lafirm Pack and Blister. Lasa de bann respirater finn valide par le High Level Committee, se seki li finn dir a Ruth Rajessar. Au niveau du High Level Committee, sete mwa ki ti ena responsabilite pou verifie ki sa konpagni la pe propoz nou bann respirater artifisiel ki pou akseptab pou le minister de la Sante. Seki fer ki mo'nn pran bann spesifikasion ki finn avoy mwa, e donk mo finn fer le lien avek le minister de la Sante e tout le prosedir konsernan le vetting finn fer selon le norm. Donk, apartir di moman ki mo'nn avoy sa Chief Executive de la Sante, zot finn organiz enn technical committee e bann mail ki finn pibliye, ki finn leak, self-explanatory, donk finn ena enn technical committee avek bann spesialis di minister de la Sante e le SCE de la Sante finn retourn mwa zot views pou ki mwa mo fer le rele avek le High Level Committee ki finn avaliz latranzaksion. Eski ou'nn partisipe alor dan procurement de sa bann ventilators? Non, nou pa partisip dan procurement. Apartir di moman kot le High Level Committee donn le feu vert pou lasa. Apartir di moman ki inn gagn sa vetting la, nou nepli inplike. Setadir lasante, komers ki gete kouma zot pou procure, kouma pou peye, et cetera. ICAC lor lapis enn rezo underground banking ek hawala scheme, ena de madam ki finn arete zordi gramatin apre lasezi de 11 millions de roupies dan enn biro de change du nord de l'île. Cela dans le cadre de l'enquête pou soupçon de maldonne apre enn desant de l'ADSU dan lakaz enn pros du propriétaire de sa biro de change de lakapital la, inn gagn de trwa semenn. Shezad Jadoo. Se atraver enn lot lanket ki l'ICAC inn tom lor sa kes la. Koumansman, zot ti pe anket lor enn soupson maldonn konsernan enn desant l'ADSU kot enn bann sispe dan sa kes la. Me sa zafer la inn pran enn lot tournir. Bann anketer l'ICAC inn fer enn desant dan lakaz prezime viktim. Zot inn sezi plizier dokiman e plizier telefonn portab. Sa bann eleman la inn amenn bann anketer lor lapis enn underground banking e hawala scheme. Inn transfer larzan dan plizier plas san okenn deplasman. Bann anketer pe pans ki ena plizier rezo dan sa kes la e ena plizier dimoun ki pou bizin vinn reponn l'ICAC dan sa zafer la. Enn etidian morisien ki finn kondane a 18 mwa de prizon pou pedofili dan Langleter. Sa etidian de liniversite d'Oxford la ti pou prosennman pas so doktora, me li finn sisprann apre zizman lakour. Sa finn arive an me dernie. Bann anketer finn prezant enn seri de mesaz ki finn esanze ant li ek enn adolesan de 14 an ki ti an realite enn ofisie de polis. Devan lakour, sa etidian la finn dir ki li ti moralman afekte par le konfinnman, me le ziz finn rezet sa argiman la. Enn madam finn viktim de violans konzigal dan Pailles. Se enn madam de 29 an ki finn defigire avek enn kouto par so misie merkredi dernie. Sispe la ki ena 32 an, li deza pe fer lobze d'enn lanket apre, donk, pou konplisite de mert, enn mert ki ti komet an 2012 e li aktielman an liberte kondisionel. Ek enn madam ki ansint de 3 mwa finn tonbe dan leskalie dan so lakaz dan Triolet yer. Li dir ki se so bofrer ki finn pous li apre ki bofrer la finn gagn enn dispit avek so mari. Lapolis ankor pe rod sispe la. Ena enn santiman dexasperasion ki pe prevalwar dan lepei. Se enn afirmasion du leader du MMM, Paul Bérenger. Li dir ki donk la rankont de demin, la rankont ant les trois formations politiques de l'opposition, le MMM, le Parti Travailliste ek le PMSD, se pou briz laglas dan enn premie tan. Ena osi bann size preokipan de laktialite ek egalman enn stratezi pou eleksion minisipal ki pou a lazanda de bann prosenn rankont. Paul Bérenger ki ti pe anim enn konferans de pres zordi apremidi, des propos recueillis par Mélanie Clémentine Juliette. Demin, se nou start something, nou break the ice ant les trois partis, nou start something. Demin, se enn premier. Apre, pou ena bann rankont regilie, pou get lasitiasion dan parlman, pou get bann skandal, pou get bann abi de ICT Act, et cetera. E pou get a lorizon eleksion minisipal. Dimoun inn plin ar sa gouvernman la. Inn plin. E donk sa lide de travay ansam pou fer sa gouvernman la ale. Ena enn nouvo ka inporte de COVID-19 ki finn anrezistre dan Moris, se seki enn kominike ki finn emet par le minister de la Sante zordi apremidi pe dir. Sa dimoun la finn teste pozitif yer, li finn ariv dan Moris an provenans de la Grande-Bretagne e le pasian finn transfere plito a lopital ENT a Vacoas. Ek deor, lidroksiklorokinn, li inefikas pou tret le COVID-19 selon enn letid brezilienn. Donk sa lidroksiklorokinn ki enn antipalidien kontroverse, konbine ou non a lantibiotik, li pa amelior leta de bann pasian ki atenn enn form lezer ou modere de COVID-19 selon sa letid la. Vwala, se lafin sa sintez la. Mersi ou finn swiv li. Mo pou retrouv ou a 19 er pou enn nouvo pwin sur l'actualité. Pour la suite, ou pou retrouv Nawaz Moubek ek so linvite pour la suite de l'émission Cœur de l'info. Radio Plus, l'info. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer. tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Pa, tu sais ce que j'ai rêvé hier ? J'ai rêvé que je nageais avec les dauphins. Voyages, hôtels, spas, parcs de loisirs, activités terrestres et nautiques, et si vous en profitiez en un clic ? Une pause bien-être pour se rebooster. Waouh, Défi Deal, c'est génial ! Défi Deal, c'est aussi une panoplie de restaurants à tarifs réduits à travers l'île. Gras a Défi Deal, mo'nn pas enn bon moman an fami. Ti top. Mersi Défi Deal. Ça y est, que des aventures avec Défi Deal. Les meilleures offres sont sur le www.defideal.mu. Rezerve ou pou serye. Enn gran respe pou le zournal Dimanche Lebdo. Se bann ribrik touzour konsernan mo pei avan tou, e osi le spor ki mo bien kontan. C'est un journal familial, je dirais rubrique de mode, rubrique de beauté et aussi rubrique de people. Continuez à informer, éduquer et surtout entertain. Enfin, on pense que de l'hebdo, comme ces autres journaux que nous lisons, sont des journaux sérieux et donnent des informations que nous sommes contents de lire et d'apprécier, ou aussi parfois de critiquer, hein. Politik, lamod, lakwizinn. Anfet, se enn kouvertir zeneral, donk avek enn sel lagazet, mo gagn tou informasion ki mo bizin. Mo apel tou bann kamarad, hein, tout lafami, mo fini dir zot aste parski sa dimans la, mo pou dan le zournal. Les faits divers, lamod sirtou, e osi, biensir, enn zafer ki mo pa pou kapav rate, se le spor. Tous les ingrédients sont présents pour inciter toutes les composantes de la famille à la lecture. Le Dimanche Lebdo, le must du dimanche. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Deuxième partie de l'émission Au cœur de l'info, avec nous Raj Ramlagan, secrétaire de l'Association des petits actionnaires et ancien manager à Air Mauritius. Raj Ramlagan, kouma mo finn dir zot dan lintrodiksion, li osi enn obzervater tre averti de la sosiete morisienn, aktif sur les réseaux sociaux e souvan li pran bann pozision lor bann diver size ki tous la sosiete morisienn e bann, biensir, bann size daktialite. Alor, enn tem ki interes mwa zordi partikilierman, Raj Ramlagan, se leta nou demokrasi e dabor laliberte dexpresion. Nou trouve sa semenn la finn ena arestasion de de internot. Enn lot internot finn trouve koupab an kour. Ki ou panse dabor lor arestasion de bann internot? Ou kone, mo pa'nn gagn lokazion rant dan bann merit bann size la, me mwa, mo panse ki dan ninport ki sosiete, tou bann dimoun, tou bann lotorite, tou bann sitwayin, zot ena enn drwa. Ek sa drwa la ena osi enn sans de responsabilite, enn devwar. Nou bizin konn exers li, biensir, pa sou laper, me avek enn sans de responsabilite. Si, par exanp, ou pe exprim ou dezakor avek enn gouvernman, avek veemans, me ou pe gard enn laliny sivilize, san ki ou pe rant dan linsilt ou le denigrman, mo panse li toutafe lezitim, ou gagn drwa fer li. Mintnan, si ou dir mwa, nou gagn drwa insilte, denigre osi. Mwa, mo pa kone si pa nou dan Lamerik ouswa dan Lafrans, mo pou zis servi enn sel kalkil kouma enn prinsip, mwa. Si par exanp, mo tret ou de enn non, eski mwa, mo ti pou kontan ki ou servi sa kont mwa? Li ase pou sifi pou kone si pa, mo pa bizin atann lalwa dir mwa sa. Si mo servi enn mo pou mo tret ou, ou ti pou kontan an tout lezitimite, parski ou pe dir mwa ou ena rezon pou servi sa. Eski ou gagn drwa servi sa kont mwa? Me lerla ou fini kone ki la ou'nn depas leborn. Parski ou pa fer seki ou pa kontan dimoun fer ar ou. Li enn golden rule. Non, ou dir ki laliberte dexpresion, li pa enn lisans pou denigre, pou insilte. Wi, me ou kone, le rezo sosio, tou sa bann mwayin de kominikasion ki nou ena zordi la, li bann zafer extrem, li formidab parski li donn enn sertenn, li elarzi lademokrasi, sirtou laliberte dexpresion. Demokrasi an limem, li boukou pli larz ki zis laliberte dexpresion. Mo krwar souvan, nou ena enn tipe, nou kwinse ladan, nou krwar. E la, si se bon, koumadir, parfwa nou gagn linpresion, koumadir, finn met razwar, koumadir, dan lame zako. E me ena enn problem kan nou get sertin bann komanter, Raja Ramlagan, sa kantite laenn, laagn, e petet fristrasion pou divers rezon ki nou trouve lor bann rezo sosio, ki regar ou ena lor la? Mo pa kone si pa li enn fenomenn mondial, me kan nou get dan nou pei, nou trouv, ou kone, pou bann, nou pran lapolitik. Sakenn kapav ena petet so lopinion, so konviksion, so afinite politik, ou kapav ena bann dimoun ki net osi, li above bann parti politik. Me kan ou get dimoun diskite parfwa lor bann size daktialite oubien lor bann zafer politik, me nou trouv sa kantite insilt, sa kantite laenn ki dimoun ena kont so kamarad la. Eski li normal ki amenn nou dan enn tel sitiasion? Eski, ou pe konpran, koumadir, dimoun nepli adverser, dimoun vinn lennmi kareman, e sa kantite insilt ki ena lor Facebook la. Dapre ou, ki amenn nou dan enn tel sitiasion? Wi, mo pou koz apartir mo bann lexperyans, observasion personel, hein, mo pa enn exper dan sa size la, mo pa enn sosiolog. Me mwa, seki mo trouve, se ki nou gagn zouti zordi, zouti la, li pa a et blame limem. Me litilizasion ki nou pe fer, e ou'nn dir enn zafer, se ki mwa, mo'nn remarke avek rezon, e pou sa ki parfwa mo pran mo distans, ena bann dimoun ki extrememan porte ou zot obsede ar linsilt ek, koumadir, laenn. Zot zener sa parski se enn mwayin pou zot. Par exanp, ou kone, ena dimoun dan lavi, zot exprim zot zis ar koler. Me zot, ou kone, zordi, avek linternet, koumadir, nou gagn lokazion pou ki dimoun nou exprim nou, nou defoul nou atraver sa. Or ki nou kapav exprim nou avek boukou de fermete, me dan enn manier korek. Sivilize. Parski, ou kone, enn dimoun pa realize. Mwa, atraver bann letid ki mo'nn fer parfwa, mo'nn realize ki, ofet, mem lagazet ki mo lir, mem kan mo ekout ou, mo ekout laradio, e li aplikab pou tou le mwayin de kominikasion. Li fasonn ou lopinion. Nou kontan, nou pa kontan, nou dir. Li fasonn nou lopinion, me osi, li fasonn, li kondisionn nou santiman egalman. Sentiment and opinion. Dimoun pa realize ki, parfwa, ou kapav ekrir enn lartik, lartik la, li mem, ou lir li, li literalman, pa pe tourn nanye. Me li ena agas ou enn lazourne. Savedir, ou feeling osi boulverse par sa. Wi. Ou kapav gagn koler, ouswa ou kapav santi ou kontan par enn zafer. E dimoun ki ekrir ou ki kominike, zot bizin konpran. E ofet, bann ki manipile osi fer sa lexersis la, bien zot konn fer li. Me ou kone kan li rant dan, koumadir, ou pe denigre, ena dimoun sisid zot, ena boukou bann ka kot inn arive dimoun inn komet bann sisid, kan ou pa konn itiliz li. Me le problem kot vini, Nawaz, se parski kan nou Mo panse bann problem koumsa kot vini, se pa parski mwa, par exanp, mo ekrir kouma mo anvi, mwa, mo anvi demann enn komision danket lor Air Mauritius, mo demande, mo pena pou kas latet, si pa demin mo bizin good book of the Prime Minister, mo pena pou vinn dan good book personn, mwa, mo get mo pei avan. Selman mo bizin kone mwa, kan mo pe fer sa, avek ki rezon mo fer sa, ki motivasion. Kone boukou dimoun, same agenda, agenda setting. Si bien souvan, mo pe anvi kamarad ar ou lor Facebook parski toultan ou bizin dakor ar mwa. Savedir, ou kone, mo pe rod, kouma dir, tou dimoun konform. Se enn form de diktatir, sa. Savedir, kan dimoun la pa konform a mo lopinion, mo bizin maltret li, mo bizin denigre li. Mintnan, sa dimoun ki mo pe maltrete la, probableman, li merit det kondane. Me si tou dimoun kontign lor larout, partou kot nou ete, nou kondann dimoun ki nou pa dakor, nou swazir linsilt. Wi, nou koumans zour dimoun lor lari. Eski dan lakaz, kot nou, nou koumans parey. Nou koumans parey dan lakaz. Eski se sa enn mwayin? Ofet, ou kone, nou pe defoule boukou, boukou. Parski mwa, par exanp, kan mo lir enn lartik, Nawaz, si li pa aport mwa nanye, li eklersi mwa, me kouma dir, mo pas mo letan, mo distrer mwa. Li parey kouma si mo pe rakont enn zafer lor enn Eski kan nou get sertin komanter lor Facebook, li pa enn refle de nou sosiete, setadir ki de pli an pli dimoun strese, fatige, disturb, agresif, kan ou get, par exanp, enn otomobilis ki kondwir lor semin, pena kourtwazi, eski li pa enn tipe refle de nou sosiete? Il y a enn sign du temps, il y a pas de doute. Me selman, Nawaz, an mem tan, nou bizin realize ki mem Facebook, ena boukou zafer, mwa, mo aprann lor la. Me selman, malerezman, ou kone, nou viv dan enn demokrasi, toultan mo dir li mwa, e de la dictature du vocal minority. Tou dimoun pena kapasite ekrir ou koze. Sirtou dan Moris, nou bizin koz franse, ekrir an franse, an angle. Pa tou dimoun, sa tigit dimoun ki ena sa la, si li pa pe servi li bien, li gid ou dapre so azanda, e kan ou pa konform ek so azanda, swa li unfriend ou dan enn fason ase agresif, swa parski li pa dakor ar ou, me ena enn form denmite ki deroule. Li inkrwayab ki enn dimoun ki zame ou pa'nn trouv li, e fason ki li'nn ekrir, ouswa li'nn reazir par rapor ek ou, ou santi koumadir enn dimoun ki ti akote ou, koumadir inn maltret ou. Kalkile sa, si ou servi enn term, literalman, ou servi enn term gros, enn term insiltan mem anver li. Ki kantite li kapav disturb? E paradoksalman, zordi, nou enn pep plis edike, sa kantite dimoun ki dan liniversite, ena, ena, non, wi, sa se lot deba. Me mo le dir ou ki dimoun dan lekol, a liniversite, ena degre, ena master, me parfwa ou get, pa le nivo, me lagresivite, le ton ki zot servi dan bann komanter, se inkrwayab. Wi, me Nawaz, nou bizin realiz enn zafer. Ou kone, nou, zordi, nou fonksionn dan enn sosiete kot avek telman dinformasion ki ena, nou ver telman ranpli. Li demann a devide. Me dimoun, seki arive, zot pa kapav pran ankor. Savedir, si ou pe koz enn zafer pou fer li rezone, li pa, so ver deza ranpli, pa pou ekout sa, li. Li finn met dan so latet, par exanp, sa dimoun la koumsa. Li pa anvi ekout ki dimoun la diferaman. Si ou diferaman, savedir ou bizin, e Moris, nou dir li kare kare. Tou zafer preske lor Facebook, apar ena bann dimoun ki zot fer, zot pres boukou bann zafer bien sin, mo pa dir ki politik pa sin, me politik, politikay, politik partizan, polarization, li pe piant, kouma dir, dan enn fason. Wi, li pe polie. Li pe polie, nou dir li. Me kan ou rant dan sa kalite lanvironnman la, gramatin ziska tanto, mo pa kone ki nou sorti grandi ladan. Mintnan, ou enn lotorite, ou. Mo pa trouve enn lotorite kapav vinn met lord ladan as such. Li kapav azir atraver larepresion. Me fode pa nou fer erer, boukou seki fer sa, se bann aktivis politik. Zot rol, se sa, zot. Se la ki amenn mwa a mo kestion de diserneman. Ou ena bann azan politik, bann aktivis politik, ena boukou servi bann fake profile, et cetera, et cetera. Zot, zot la dan enn bi presi, zot bizin tap tanbour pou zot parti oubien zot lider. A la limit, se fer propagann, kareman. Wi, propagann. Ok, sa nou konpran. Me seki paret enn tipe dramatik, mo anvi gagn ou lopinion lor la, ou reaksion, se ki le Morisien lambda, ki li pena okenn afinite politik, li, e mo dir ki dimoun plis edike, sipozeman plis eklere, li, koumadir, li'nn perdi so kapasite de diserneman. Li pa kapav gete kot propagann ete, kot vre linformasion ete, li pa kapav konpran ki apel enn analiz net, enn analiz striktire, enn analiz ki baze sur les faits, parski ena boukou fake news. Mo ena linpresion ki boukou Morisien pena ou inn perdi sa kapasite de diserneman la. Eski ou dakor avek mwa lor la? Wi, eski li dan Moris tousel? Mo pa tro krwar, mo krwar partou ena enn tigit degre, me Moris probableman parski nou mwayin de kominikasion li limite, parski dimoun ki ena metriz ekrir e ki kapav, li ena plis lafors fer li. Me selman mo panse, mwa, ki servi zis larepresion, li pou vinn sinonim de ou pe intimid dimoun, ou pe fer laper. Me ou bizin azir, ou bizin reprime, parski kan ena linsilt, ena denigrman, li pa normal. Me anmemtan, bann lotorite bizin konpran kot lasours. Wi, fer enn tipe ledikasion de la mas. Ledikasion de la mas. Me le gro problem, Nawaz, se ki kan ou gagn zouti, bien souvan, ledikasion la vinn apre, ou enjoy zouti la avan. Ek ou azanda ki ou ena. Si ou ena pou regle enn kont, e zordi, pa bliye ki dan lagazet, dan radio, mwa mo pe koze la, tou dimoun pe trouve, me lor Facebook, ou kapav, ena mil fason pou kasiet ou lidantite e pou lager, kouma dir, bann maki. Me selman si ou pe lager pou bann rezon zis, mo pena okenn problem ek si ou pe lager an maki. Me si ou pe insilte enn dimoun, ou pe kasiet deryer enn profil, li pa korek. Ouswa ou pe manipil linformasion, ou pe kasiet deryer enn profil. Ou kone, lager la, la vinn, kouma dir, ant de kan ranze. Li enn batay sal kot, kouma mo pran, taler la ou ti pe dir o debi, parfwa preferab ou pa ouver paz Facebook la mem pou al gete, parski deza ou kone an avans ki pou ena la. Sa ena pou dir sa, lot la pou dir lekontrer, e sa pe ale depi dezane koumsa. Wi, li pa rann dimoun pli intelizan. Alor ki Facebook, mo get sa, le rezo, pa le rezo sosio as such, me Internet, ena bann mwayin pou empower dimoun an term konesans. Mo panse se sa lobzektif sipozeman zot fer, pou empower dimoun dan enn demokrasi pli larz. Se pa ou tousel atraver ou radio ou atraver ou lagazet ki ena pouvwar pou inflians lopinion dimoun. Me eski dimoun pe inflians, pe edik dimoun pou reflesir mie? Parski mwa, paradoksalman, mo trouv dimoun reflesi mwin, zordi zot reazir boukou plis. Wi. E dernie kestion, nou terminn lor la, mobilizasion de la sosiete sivil. Kouma ou trouv nou sosiete sivil aktielman a Moris? Ti ena enn manifestasion lot zour dan lari de Port-Louis, ti ena enn mobilizasion. Eski nou sosiete sivil li sifizaman dinamik? Eski ou panse ki bann sitwayin, zot anvi mobilize oubien lakoz nou sistem ki nou ena a Moris, ena boukou de reprezay, boukou de represion, dimoun per pou afis zot. Kouma ou trouv le fonksionnman de nou sosiete sivil a Moris? Wi, Nawaz, apar sa bann de trwa dimoun ki derape, ki mal konport zot lor rezo sosio la, mo panse mwa ki ena boukou dimoun dan Moris, zot tre bien intansione e li pou paret inpe parey nou dir, ena boukou dimoun pena disernman, ena enormeman dimoun ki bann patriot, ki bien intansione. Petet nou pa trouv zot, nou pa idantifie zot ase, ou zot pa ase striktire. Ou kone, seki domaz, se ki bien souvan, bann dimoun ki fer pli boukou dezord, parfwa zot pli striktire ki bann dimoun ki ena bon lintansion, me zot disparet. Mwa, mo trouv enn mobilizasion de la sort ki ti ena enn de semenn de sela, e li pas dan enn lanbians, mo panse, tre sivilize, tre korek, ti ena enn bon, mo panse li enn bon zafer, parski gouvernman, fode pa li krwar, ninport ki gouvernman, ki nou pa dan enn leta kot, kouma dir, nou bizin gagn tou dimoun ki 100% dakor, ou sinon demokrasi pa pou fonksione. E nou kone, nou tou, Nawaz, ena enormeman de bann problem o nivo institisionel dan Moris, be ena bann fenomenn ki pe ronz nou sosiete. Si tou dimoun res trankil, dir non, aplodi, ou kone, gouvernman, ou pe fer tou zafer korek, tout est pour le meilleur dans le meilleur des mondes, e nek, kouma dir, nou pe azir, kouma dir, bann flater servil, be nou pou fer pei la rant pli bien. Me selman, aster la, kan nou pe kritike, nou bizin kapav, anmemtan, konpran ki ena enn fason pou fer li, e anmemtan, nou bizin kapav fer dimoun reflesi an term bann solision osi, alternativ ki ena. Sinon, ou kone ki arive, nou pou, kouma souvan mo servi sa term la, nou pou perpetie enn kiltir de labou pe mok lamor, mem atraver nou bann aksion sivil. Voilà, Raja Ramlugun, mersi boukou pou prezans zordi. Voilà, donk mersi a bann oditer, bann internot ki finn swiv lemision. Mo retrouv zot demin pou Lavwa Moris apartir de 9 heures le matin. Merci, bonsoir. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info. Chers clients, chez Engen, votre sécurité est notre priorité. C'est pour cela que nous avons tout mis en œuvre afin de vous accueillir dans les meilleures conditions. Comme vous pouvez le constater, tout a été mis en place pour la désinfection des mains et le respect de la distanciation sociale. Chez Engen, vous allez pouvoir retrouver tous vos produits répondant à toutes vos attentes. Tous ces achats effectués en toute sécurité et en confiance. Bienvenue chez Engen.